Dengarna lojaa dahasia mangaju-aju ho mangelek-elek ho asa uli sude asa dengga sude pargaulatai naung tabolusi ala nunga bagas utanon goarmi diate-ateki dipusuk-pusuki alai pulut rohang lau maninggal honang dan marta dikata ho tua udah hasian hacit naik pabai nan mon tuan upatoru rohaki lawang adopi ho lado sude pangidoanmu asal maboira asal maboira hitana dua HP balik dosa sudah siapa kirimon di tadi koko itu sasaraan sumber lapatan hasian pako kopi di ho nesa lelengo tanon goarmi diate-ateki dipusuk-pusuki alai pulut rohan lau maninggal honang dan marta dikata ho tua udah hasian hacit naik pabai nan mon tuan upatoru rohaki lawang adopi ho lado sude pangidoanmu asal maboira asal maboira hitana dua HP balik dosa sudah siapa kirimon di tadi koko itu sasaraan sumber lapatan hasian pako kopi di ho nesa lelengo anggiat manian jupaku hasian nau burju siako